All rise, Mr. Speaker. Bonn apremidi tou dimoun dan lasal e deor. Eskiz pour sa pti retar, nou bann komite ti ankor pe met keksoz an ord. Nou a repran e mon a pas laparol back kot Onorab Hoareau. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, dabor mon le remersye panel ki'n asiz ek nou pandan lunch avek Bills Committee pour kapab rektifye sa detrwa pti problenm ki ti annan avek sa drafting. Dabor mon le retourn lo anba kot definition section, interpretation, anba childminder, zis akoz i annan en consequential amendment ki bezwen ganny fer la, anba sa definisyon, akoz i afekte 6(2) ki nou ti fer avan. I pou lir koumsa: "Childminder means a person who, in a home and in, a childminder means a person who, in a home and in exchange for remuneration, renders a child care service." I fini la. Ok? Mersi. Ok, nou pou al lo nouvo 7(1). Akoz ki nou'n fer bann sanzman mo, mon pou relir tou 7(1) konplet. 7(1), renewal of certificate of registration. A childminder who intends to renew his or her certificate of registration shall submit to the institute an application for renewal 3 months prior to the date of its expiry. 2, the institute shall, upon receiving the application under subsection 1, direct the relevant partners in early childhood care and education to furnish to the institute the relevant documents pertaining to the applicant and the application. 3, notwithstanding subsection 1, the institute may grant an applicant an extension of time to submit the application, which shall not exceed 3 months of the expiry of the certificate issued, expiry date of the certificate issued pursuant to section 6, where A, an application for renewal has been submitted within the time specified under subsection 1 and it is being processed by the institute, or B, no application has been submitted under subsection 1, but within the time specified, the childminder has given the institute written notice of his or her intention to apply for renewal of his or her certificate of registration. Apre nou annan section 4. Nou a poz la en pti moman, zis pour verifye ki bann Manm in catch up, panel i on board, zot in partisip ladan, ki bann Manm in catch up avek sa wording. Thank you. Carry on, Onorab Hoareau. Nou annan en subsection 4 ki dir, during the time within which the institute considers an extension in terms of subsection 3, the applicant's certificate of registration shall remain valid. Ok? Thank you. Sa i nouvo, me nou'n diskit son prensip. Manm i ok. Carry on, Onorab Hoareau. Nou al lo 9(1) aprezan, renewal of license. 9(1), a manager who intends to renew his or her license shall submit to the institute a renewal application 3 months prior to the date of its expiry. 2, the institute shall, upon receiving the application under subsection 1, Direct the relevant partners in early childhood care and education to furnish to the Institute the relevant documents pertaining to the applicant and the application. 3. Notwithstanding subsection 1, the Institute may grant an applicant an extension of time to submit the application, which shall not exceed 3 months of expiry date of the license issued pursuant to section 8, where, A, an application for renewal has been submitted within the time specified under subsection 1 and it is being processed by the Institute, or B, no application has been submitted under subsection 1, but within the time specified, the manager has given the Institute written notice of his or her intention to apply for renewal of his or her license. Prezan nou annan section 4, during the time within which the Institute considers an extension in terms of subsection 3, the applicant's license shall remain valid. Thank you. Bann Manm a remarke ki sa i fer section 9 al parey section 6. Thank you. Ke nou al aprezan clause 12, 12(1). I dir, where the Institute has issued a written direction in accordance with section 7(2) and 9(2), the relevant partners shall ensure that the information required are furnished by the date specified in the direction. OK, so i annan en laranzman nimero la. Yes. Onorab Pillay. Zis en pti pwen pour Lenstiti konsidere. Ler ou'n issue sa direction avek ou relevant partners prezan, sa ava petet byen pour preskri anba regilasyon en period within which zot donn ou leta. Akoz ki pou arive, si zot tarde, then ou lapsing period anler ki ou'n mete sa 3 mwan, i riske al tro lwen si en partner pa pe donn ou en larepons. So pran konsiderasyon ki regilasyon i bezwen met sa an perspektiv. Thank you. Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, annefe sa klarifikasyon i dir dan menm sa bann subsection in respect of sa bann antite bezwen respekte direktiv ki time frame ki Lenstiti i donn zot. So, it is catered for dan Lalwa pour fer sir ki sa time frame zot donn zot i an akordans avek sa laplikasyon. Alors, pou napa enn ki pran defo. Unless i annan en sirkonstans eksepsyonnel ki definitivman toulede i kapab pran an konsiderasyon. Thank you. Bon, nou'n, so la i reste nou section 16, Onorab Hoareau? Yes, Mr Chair. 16(1), i lir koumsa. The Institute may, after serving the service provider with a notice to show cause as to why his or her certificate of registration or license should not be revoked, revoke certificate of registration or license, revoke the certificate of registration or license if the certificate of registration or license is issued in terms of this Act. Apre i donn bann kondisyon anba where. OK? Thank you. Manm i up to date? Byen, mersi. Onorab Hoareau. Prezan nou al dan clause 22(7). A decision of the board shall be taken by a majority of the votes of members present and voting. So nou'n azout sa bout "and voting". OK? Nou al aprezan lo 30. OK, anba Protection Against Illegal Proceedings. La nou'n tir sa "a", nou'n met One second, yes, please. Wi, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon pe regarde, mon pe retourn lo establishment and composition of the board. Mon ti a kontan met devan panel ki si nou le sanz konteks dan lafason ki nou fer keksoz, ti ava byen konsidere ki dan lapwentman nou annan en konsiltasyon ki ganny fer pou fer sa apwentman. Rezon mon dir sa, akoz mannyer nou'n word sa clause, i exclusive ki, byensir, Prezidan Larepiblik, anba Konstitisyon, se li ki latet Egzekitiv e se li ki apwent bann dimoun. Me mon krwar, given spesifisite serten fonksyon bann antite, i neseser annan serten konsiltasyon ki ganny fer pou etabli lekel bann meyer kandida. Sa ki manke dan bokou nou bann Lalwa, se ki mannyer dimoun i ganny apwente lo en board e akoz sa board pa ouver avek plis dimoun e plis dimoun pa kapab apply. Si vreman nou le sanz konteks mannyer nou fer keksoz, nou bezwen petet sey ouver li. I pa posib pou fer li la, me akoz nou pa konsidere ki i annan en konsiltasyon dan apwentman sa board avek sa Minis, akoz apre tou, sa board pou bezwen operate avek Minister Ledikasyon. E i pou bezwen annan serten relasyon avek Minister Ledikasyon. So, mon pe met sa pou nou konsidere ki nou azout avek 18, appointed by the President in consultation with the Minister. Dan sa konteks, Minister in ganny define as the Minister responsible for education. OK. So, ou pe fer specific amendment la, en? Wi, avek 18, mon pa konnen ki panel i panse. Panel ek manm osi i kapab entervenir lo la. Panel, ou annan okenn, panel i annan okenn pwennvi? Minis, wi. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, parey mon ti eksplike bomaten, i annan bann keksoz ki souzantandi. So, mon pa konnen, mon pa pe mazin, dan mon pwennvi, i kler konsiltasyon pou arive, menm si i pa spesifye. Yeah. Mersi, Mr Speaker. Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, Minis in dir ki pou dir pandan konsiltasyon, mon pa krwar alors i en problenm si nou mete, shall be established a board of the institute appointed by the President in consultation or consisting of seven members in consultation. Konmsi nou mete avek Minis. So, mon pa krwar i en gran zafer. Wi. So, si nou rod en fason pou nou met sa, i a take care of sa konsiderasyon ki pe ganny dir. Mersi. Wi, Minis in dakor pou dir an prensip i egziste, so si manm i santi pou dir nou a zis fer li formel. Me propoze kote egzakteman nou pe met sa, e bann manm i a kapab donn en lopinyon. Yes, Onorab Andre. Si nou met li zis apre, si nou dir li koumsa, there is established a board of the institute appointed by the President, consisting of seven members, in consultation with the Minister of Education, comma, who shall hold office for a period of 3 years and who shall be eligible for reappointment. OK. Tou i depan si nou konsider sa en minor amendment, ki nou kapab zis, mon war Onorab Hoareau, si nou aksepte li konman en minor amendment, si napa obzeksyon bann manm, e panel pa pe obzekte, then nou aksepte li. Thank you. Nou al lo clause 30. Nou pe retir "a", nou pe met civil or criminal liability. Yes, Onorab Pillay. Yes, mersi, Mr Chairman. Mon ti a kontan ki nou konsider ki anba clause 23, konnen nou dan United Seychelles, nou dan en lopinyon ki baze lo leksperyans ki nou annan, e ler nou retourn dan gouvernman, nou santi pou dir bann antite i devret ganny plis lotonomi pour fer sa ki zot fer. E byento nou pou retourn dan gouvernman. So, sa ki mon met devan mwan, se ki ler nou pe dir the board, subject to such conditions and restrictions as the chairperson may impose, nou pe donn sa chairperson en pouvwar an plis par lao son board, e ki pour mwan sa kalite clause i pa en clause ki al dan laliny the democratic governance of bann lenstitisyon ki nou annan. E mon ti ava sizere ki nou retir sa clause mannyer in ganny worded, e ki se board ki pou enpoz sa bann restriksyon, akoz sa desizyon i bezwen ganny pran lo en baz kolektiv, e board i bezwen pran collective responsibility. E non pa chairperson lo li menm ki pou deside ki restriksyon i pou enpoze san ki son board i agree. Mon krwar se sa lespri ki mon pe dir. Onorab Andre. Si mon kapab asiste, letan mon pe gete, mon krwar lafason ki in ganny worded, i pe pran konsiderasyon sa ki Onorab Lotto pe dir, akoz i dir, "The board may." So the qualification is the board may, subject to such conditions and restrictions as the chairperson. So i pe pran kondisyon, i pe fer the board son chairperson, alors i pe met zot toulede dan sa konteks pour fer sa. Sa lafason ki mwan mon enterpret li, kekfwa li i pe enterpret li diferaman. Me selman mon krwar i pran konsiderasyon sa ki pe dir. Mersi. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon krwar i pou pli demokratik e pli byen ki si sa clause i dir the board, subject to such conditions and restriction, okay, may delegate to the Chief Executive Officer in such of its powers as is necessary for the proper functioning of the institute. Akoz mon dir the board e not the chairperson imposing the restrictions, se akoz sa lenterpretasyon ki pe ganny donnen la, si ou lir li byen, se ki ou annan board, me pa board ki desid lo sa bann restriksyon, me se chairperson ki'n desid lo sa bann restriksyon e met lo board. So, i pou bezwen kler, akoz dan tou larestan landrwa, ki mannyer sa clause in ganny worded, mon'n get lezot Lalwa, napa en landrwa kot chairperson ki enpoz sa restriksyon. Mon krwar petet Miss Nourrice i kapab koriz mwan si mon mal. Usually se board as a collective ki take collective responsibility pour tou desizyon ki ganny pran lo en board. Chairperson i met lo board e board i vote e deside si sa i en desizyon ki zot le pran. So mon krwar se sa laliny ki mon le propoze nou al ladan. Well, nou a demann lopinyon panel, me selman zis mon a fer en pti remark avan nou konsider. I annan de opsyon ki pe soz la. Mannyer wording i ete la, i met tou keksoz lo chairperson. He will impose the conditions. Mannyer Onorab Pillay pe mete, i pe exclude chairperson, pe met tou keksoz dan lanmen board. There is a third option. E sa se en wording, par egzanp, ki the board, subject to such conditions agreed with the chairperson. Si manm i le konsider ki chairperson i devret reste dan sa. Mon met sa la zis konman en opsyon. Nou kapab envit panel avan pour, nou kapab envit panel pour regarde, apre nou a kontinyen avek, OK, wi, antretan, ale, Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon konpran ki pe ganny dir, me selman letan mon pe gete, the board includes the chairperson. So letan chairperson i anmenn lo board, board ki pou aprouve, oubyen i kapab en lot manm, napa nanryen ki anpes en lot manm anmennen la. So, si nou dir sa enn oubyen sa lot, mon pa tro krwar i annan en gran diferans, oubyen i pou fer diferans. Mersi. Annou les panel donn en lopinyon si i material one way or another. Panel? Thank you, Mr. Chair. I actually agree with Honorable Andre. And I think to resolve this issue, we can just simply remove the word "subject to such conditions and restrictions as the chairperson may impose," so that it just reads, "The board may delegate to the chief executive officer such of its powers as it deems necessary for the proper functioning of the institute." OK, panel i opt pour sa wording, manm? OK, nou aksepte sa wording proposed by the panel. Thank you. Mr Chair, nou al lo 30, ki nou'n tir "a" devan Civil, i pour lir civil or criminal liability, shall not lie against the Institute, comma, a member of the board, comma, a member of the appeals board, apre i kontinyen, a committee constituted thereby, or employees of the Institute, et cetera. Amendment i kler pour Manm, panel, opinyon, Madanm Chopin sakouy latet, mon sipoze that means assent. 32, anba request for information, i lir koumsa, the Institute may, by notice in writing, request from any person or public authority. So nou include the word request after writing, apre or public authority after person. Alor. Thank you. Yes, Onorab Henrie. Mr Chair, zis en pwen pour mwan klarifye lo sa clause la, 32(1). Ler i dir require from any person, eski sa nou pe dir mon vwazen pe al ouver en childminding business, ICD i kapab vin demann mwan lenformasyon? From any person. Me lo mon vwazen, pour regarde si... Eskiz mwan, eski nou pe koz require oubyen request la? Request, ok. So, mon le zot klarifye sa pour mwan, silvouple. Mersi. So, ou pwen i kler? With request, you're okay? Okay, thank you. Next. Wi, mon le klarifikasyon avek panel. Wi. Wi, mersi, Msye Speaker. Wi, nenport ki, par egzanp, letan nou pe anrezistre zot, ouswa kekfwa nou ganny en konplent, nou'n al vizite, kekfwa nou pa'n vwar, me nou kapab, si i annan okenn lezot dimoun ki'n apersevwar dan kominote, or nenport ki, nou kapab request lenformasyon pour ed nou avek serten desizyon ki nou pou pran dan lenstiti. Wi. Ouswa lezot public authority, en legzanp ki AG ti fer sorti letan nou ti dan last bill scrutiny committee. Par egzanp, nou konnen pour dir Departman Zafer Sosyal i gard en lalis bann dimoun, bann alleged sexual offenders, et cetera. Pour le moman, nou kot lenstiti nou pa ganny access avek sa lenformasyon. So, pour ed nou dan anrezistre en dimoun, pour fer sir ki tou keksoz i kler, nou kapab fer sa request. E sanmenm sa ki AG ti sizere, instead of only a person, nou azout public authority osi tou. Thank you. Thank you. Is that settled? To satisfaction, Onorab Hoareau? 32(2), a person or public authority, ankor i menm laliny avek ki Madanm Chopin in diskite. 32(3), a person required to obtain information for the institute, nou'n azout, and who receives such information under this provision. So nou'n include after the word institute, and who receives such information. Okay? So, eskiz mwan, mon bezwen klarifye. Ou pe dir, ou pe sanz, i met who obtains dan versyon ki, tracked version ki mon annan. Dan 3. I kler, i Mr Speaker, who receives such Who receives. Information. Okay. Onorab Pillay. Wi, Mr Chairman. Sa 32(3) i koz lo a person required to obtain information. Mon pa pe vreman war Akoz nou'n fer distenksyon ant en person avek en public authority, korek? Prezan, mon pa pe vreman war ki mannyer en dimoun pou al rod, en person pou al rod lenformasyon. Mon konnen en person la means any legal person, i kapab mean lapolis, i kapab mean anybody dan sa konteks. Me selman anler mon vwar nou'n toultan fer sa kalifikasyon person or public authority. So, petet zis klarifye keksoz pour mwan, mon war Onorab Hoareau pe lev son lanmen, keksoz i le azoute lo la. Sa i pe refer to the institute worker. The person who requests. OK. Yes. Si i pe refer to an institute worker, then i bezwen person to obtain information on behalf of the institute. I bezwen ganny lotorizasyon from the institute. Mwan, wi, mon konpran, met for the institute. Mon pe mazinen nou pe koz la, nou pe koz lo en inspector ki sipoze al fer inspection. Is that who we're referring to? It can be an inspector, it can be anyone working for the institute. So that person has to be employed by the institute. Yes, would Ou pe konpran mon dilenm, Onorab Andre, ou le adres sa? Mr Chair, annefe, bann kestyon ki valid, sa dimoun definitivman, se sanmenm sa ki pe dir, by notice in writing, the 32(2), from any person or public authority. So, sa travayer lenstiti, ki swa en enspekter, ki swa en dimoun ki sipoze al rod serten dokiman kot sosyal oubyen whatever. So, li i pou al fer sa, e letan i ganny sa, i pa devret al dir Onorab Pillay oubyen vin dir mwan ki pou dir Madanm X, letan nou rod lenformasyon lo li, i annan en criminal record depi 1999. Konpran ou? So, se sa ki pe adrese, be sa travayer li, i bezwen fer sir ki gard sa konfidansyel. E nou'n express sa, I mean, sa in ganny express dan Lalwa pour protez sa dimoun, e nou'n vwar taler kot in dir ki pa pou ganny pourswiv si i pe perform son duty diligently, be si i pa pe perform son duty not so diligently, i pou bezwen ganny pourswiv. So, i se sa ki pe pran konteks ladan. Yes, Onorab Pillay. At the risk of sounding pedantic, Mr Chairman, 30 ki dan protection against civil, against legal proceedings, i koz lo a member of the board, a member of the appeals board, a committee constituted thereby employee of the institute in respect of a blah, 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 blah. I fer kler li. Mon ti ava sizere, OK? Sa a person required to obtain information la, nou kalifye li byen as to, anba Lalwa i kler lekel sa dimoun. Mwan, mon konpran ki Lalwa pe esey dir, me selman mon pa konnen si i annan en fason en pe pli byen pour dir li, oubyen si panel i kapab klarifye mon dout pour fer sir pour dir mon kler lo lekel. Akoz sa kestyon ki Onorab Henrie in raise i relevan li. Zafer vwazen, donn lenformasyon lo lot, eksetera. I relevan dan konteks nou pei, dan konteks nou bann kominote. That's why ki nou bezwen fer sir we get this part right, akoz la ou pe rod lenformasyon lo en dimoun avan i ouver son kestyon. Mon konpran ki ou pe dir, Onorab Andre, mon konpran ou mwan. Me selman mwan, mon ti a kontan, akoz usually ler sa i en employee of the institute. Akoz pa nenport ki dimoun ki pou al rod sa lenformasyon. Mersi. Wi, Onorab Andre. Me se sa ki letan nou get sa seksyon ki mannyer i ganny worded, i dir, "A person required to obtain information for the institute." I kapab demen lenstiti i dir, ou konnen akoz letan i demann lenformasyon avek lapolis, konstab entel oubyen serzan entel ki pou al rod sa lenformasyon. Pa neseserman lenstiti ki pou al get dan sa file pour ganny lenformasyon. So sa konstab li, i pou ganny sa lenformasyon, i bezwen gard sa lenformasyon konfidansyel, transmet sa lenformasyon avek lenstiti pour li kapab fer son travay. So, mwan personnelman, letan mon gete, mon war i kler akoz i dir, "Information for the institute and who receives such information." So, mon santi i pran konsiderasyon sa issue akoz lenstiti i kapab mandate en lorganizasyon pour al rod serten lenformasyon. So, kekfwa parey Onorab Henrie ti pe sizere, si pour nou santi nou en pti pe pli konfortab, nou person mandated. Selman i dir a person requires to obtain. It's still a mandate when you're required to obtain. Mon santi i korek mannyer i ete. Mersi. Panel i klarifye zot lentansyon. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon krwar nou kit li parey koumsa. Kit li parey as amended par Onorab Hoareau, as suggested. Manm i okay? All right, nou a kontinyen, Onorab Hoareau. Mr Speaker, sa i dernyen lamannman ki nou fer, me selman zis mon ti anvi port atansyon tou Manm ki annan son seksyon transitional, sorry, avek repeals and savings. So, pour bann dimoun ki dan lakour pe ekoute, petet bann ki'n deza fini anrezistre, sa pa pou afekte zot. Konman pou fer, setadir zot pa pou bezwen al refer nouvo laplikasyon si zot in fini anrezistre. So, i kontinyen. Unless ki zot pe renew, yes. OK, mersi. Mersi. Mon annan Onorab Loze ki'n lev lanmen, wi. Mersi, Mr Speaker. Mon pa ti le enteronp flow Bills Committee letan zot ti pe prezante. Mon ti zis annan en query lo financial assistance 11. More specifically, 11(2). Kot, "Financial assistance provided in accordance with subsection 1 shall be in the amount and based on criteria which the Minister by notice in the Gazette specifies." E mon le fer kler, letan mon koz lo the Minister, mwan, mon koz lo the office as prescribed by the bill, not to Minister Valentin. Ankor, mon war nou pe retourn, kontrerman avek presedans ki nou'n etabli dan Lasanble, nou pe konmans retourn dan sa zafer the Minister, the Minister partou, thus exposing both the office and the person of the Minister to undue criticism. E sa larzan la, la prezan nou pe dir Minister ki pou prescribe amount and criteria kan nou annan nou en lotorite ki kapab buffer, azir konman en buffer ant sa kankan ek the Minister. So, mon ti pe zis sey sers lozik lo akoz sa i koumsa, e si nou santi sa i meyer fason pour nou ale, sirtou an vwayan presedans ki nou'n etabli isi dan sa Lasanble pour nou anlev en pe sa zafer the Minister dan bann Lalwa ki nou'n pase. Mersi, Mr Speaker. Wi, Onorab Loze, ler ou ti'n devret aret nou letan nou'n ariv lo 11, akoz sa i en pwen ki annan koneksyon avek sa. So, mon a endik bann Manm pa ezite, letan nou pe pas lo la, pour annou kouver zot pwen ki leve. Panel i ava adres sa konsern. Wi, Minis. Wi. Mister Speaker, mon krwar mon pa war difikilte avek lafason ki i ete la. Parey nou dir, i pou bezwen annan somebody, e nou koz osi lo sa kestyon konsiltasyon. E mon pa krwar en minis pou set sa bann keksoz, sa bann value, an servan son prop limazinasyon. I pou bezwen osi petet pe konsilte li osi avek son bann koleg minis, sirtou Minister Finans, ki, e mon krwar i pou dan pli bon pozisyon pour li etabli sa apre bann konsiltasyon. Mersi bokou, Mr Speaker. Wi, Onorab Loze. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon prefas sa ki mon annan pour dir avek, an dizan ki mwan mon pare pour aksepte nenport ki desizyon ki Legzekitiv ki zot santi i meyer. Selman, an tout bonn fwa, mon le point out ki pli boner, letan in ganny dir pour met the Minister klerman dan Lalwa konsernan lapwentman, nou pa'n dakor. La nou dir anlev the Minister konsernan larzan, nou pa dakor. La nou le Minis la. So, parey mon dir ou, mon pou aksepte desizyon Legzekitiv, mon pa pou koz plis lo la. Akoz nou lo nou kote, evantyelman sa pou rezoud, akoz nou, nou krwar fermeman ki sa i devret en kestyon ledikasyon iniversel, li osi, sa zafer ECE la, kot gouvernman li i ava antre, i a pran son responsabilite, i a peye pour zanfan al daycare, al lakres. Sa i nou pozisyon ferm. So, evantyelman, sa zafer lasistans finansyel, i ava zis roul dan peye pour zanfan attend sa bann fasilite. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Anfen, i pwen ki Bills Committee, mon krwar, in pas lo la, e zot in mete, mon sipoze si panel i war sa an ord e lezot manm napa obzeksyon, nou a gard li mannyer i ete. Wi, Onorab Hoareau. Mr Speaker, a lafen di zour, sa i en desizyon Polisi ki Minis ki bezwen pran, e gouvernman di zour ki bezwen pran. Mersi. Thank you. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Zisteman, vi ki en desizyon Polisi e ki nou, nou Lasanble Nasyonal, nou annan en loportinite ideal pour nou enfliyans desizyon gouvernman dan lentere dimoun la deor. Akoz sa ki nou, nou pe rode nou, nou pe rod en fason pli seamless, pli fasil, pour ki nou kapab entrodwir en sistenm iniversel pour ECCE. Ozordi nou sistenm ECCE pa en sistenm iniversel, i en sistenm peyant. Sa ki kapab peye i gannyen. E sa ki pa kapab peye parfwa, ki pa kapab afford, i bezwen met kot granmanman, met kot tantin. E sa ki nou, nou le. E prezan quality osi i depan lo lakantite larzan ki ou kapab peye. Byensir, mon konpran, nou pa viv dan en lemonn kot nou tou nou egal. Me selman, from a perspective of sa ki nou apel en social good, nou, nou pe rod en fason seamless kot ou kapab annan en sistenm ki permet bann paran, e mon krwar mwan mon'n deza partisip dan en letid ki IECD ti fer, kot ou ti idantifye ki lamazorite bann dimoun ki rod servis, par egzanp childminding, se bann madanm, bann single mothers ki bezwen travay, e ou pa ankouraz en single mother pour pa al travay pour vey son zanfan. Mon krwar sa i annan statistik ki prouve kot IECD. So nou lentansyon se fer sir pour dir gouvernman, dan son lentansyon ozordi, i prevwar ki i bezwen provide lasistans pour dimoun ki pou bezwen sa lasistans. Me nou konsern i se ki nou pe bouz sa bann lasistans around, en pe kot ASP, en pe tel landrwa, e nou ti a kontan ganny zone in, ganny zoom in dan landrwa kot i devret ete. Ou'n dir mwan i en konsiderasyon Polisi. Mon pa konnen ki Minis i kapab dir nou lo ki Polisi gouvernman pou pran lo sa size. Petet si Minis i kapab enlighten mwan lo la, avek ou permisyon, Mr Chairman. Mon zis fer referans ki sa diskisyon filozofi, wi, i enportan, e mon krwar Lasanble i devret angaze, me selman i pa pe materially affect nou konsiderasyon Bill la. Minis, ou kapab eksprim en pwennvi lo filozofi gouvernman? Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, i annan de pwen mon anvi fer sorti la. Enn se ki i en miskonsepsyon ki nou krwar ki zis single mother ki annan zanfan. Alor, zanfan tou dimoun, i annan bokou, bokou koup, bokou, bokou dimoun i annan zanfan pe rod landrwa pour met zanfan. So, e osi nou osi pe dir ki, parey nou ti dir o komansman, vey zanfan i en biznes ekonomik pour en bon pe dimoun. Alor i annan en bon pe dimoun i ganny li son lavi an veyan zanfan. Alor sa en persepsyon kot i devret en keksoz free, parey kekfwa lentansyon sa largiman ki pe ganny avanse la, mon pa krwar i ideal, e mon pa krwar sa i pou egziste dan nenport ki pei. Donk, e apre sa zafer Minis spesifye, Minis Ledikasyon, or sa Minis ki pou responsab IECD, i pa pou neseserman li ki pou determin sa valer, li en valer ki pou fer an konsiltasyon. Alors, sa lafreyer kit Minis la, mon pa war okenn problenm. E finalman, pwen ki mon anvi fer sorti, se ki larzan pour Petite Enfance ki Gouvernman pe donnen an term lasistans, i ganny mete kot IECD, e sa, pour sa dernyen 2 an, in nepli kot ASP, i prezan kot IECD. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Point of order, Onorab Pillay, wi. Mersi pour lendilzans, Mr Chairman. Mon le zis koriz en misapprehension. Minis, mon parol se ki mon pa'n dir pour dir i annan zis single mothers ki annan zanfan, me mon pe baz lo levidans ki mwan mon'n war dan en letid ki ti ganny fer par IECD li menm, ki ti montre pour dir i annan dan kantite ka, i annan bokou bann single mothers ki bezwen sa servis e baze lo lenformasyon ki mon annan ozordi, bokou pe struggle, pe war difikilte. Mon lentansyon Minis, se, mon pa pe dir sa, me mon dir sa avek tou respe, se ki ou Gouvernman malerezman napa en bon track record lo deal avek sa bann problenm dan sa domenn afektiv. E mon pe zis met mon pwennvi konman en Manm Lasanble ki mannyer mon kapab ede pour ki dimoun i benefisye deor. Zis mon ti le koriz sa, Mr Chairman. Mersi. Mersi. Nou pe koz en diferans lapros, filozofi. Nou pa pe konsider okenn amannman. Alor, avek sa, nou'n terminen lo prosedir amannman e nou kapab repas dan staz Lasanble pour nou pran third reading. Mon ava envit mosyon pour third reading, silvouple. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi ankor enn fwa. Mr Speaker, anba Order 76(1) nou Standing Orders, mon le move ki Bill Early Childhood Development Bill 2022 i ganny lir en trwazyenm fwa as amended set fwa si. Mersi bokou. Mersi. Mon a ganny segonnman lo sa mosyon, Onorab Henrie. Mersi, Mr Speaker. Motion seconded. Mersi. Mersi. Manm ki an faver, nou a vot lo mosyon. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Manm ki kont? Lo vot pour formal third reading Early Childhood Development Bill 2022 as amended, 26 manm in vot pour, 0 kont e 3 in abstain. Alor, mosyon pour third reading in aprouve. E avek sa, nou a demann Madanm Clerk pour fer formal third reading. Mersi, Mr Speaker. This Act may be cited as the Early Childhood Development Act 2022 and shall come into operation on such date as the Minister, by notice published in the Gazette, appoints. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Bon, mon annan plezir note ki Bill in pase avek sipor le de kote lasal. Mersi. Ler i en pti pe ant le de, me selman mon touzour ezite pour konmans en lot item, sirtou en Mosyon ki long alafen lazournen, akoz mon krwar pour koup li, pour pa al tro lwen, pour koup li an de, i pa fer zistis sa Mosyon. Alor menm ki nou 3h30 la, si nou pou pran en break, nou pou tournen 4er, apre nou pou annan dizon 1 erdtan travay. Mon a anvoy Mosyon pour prosen sitting e mon ava adjourn Lasanble la. Mon a dir Minis ek son delegasyon mersi bokou pour zot partisipasyon e mon swet zot bon sikse dan zot travay. Lasanble i adjourn.